Seguimos con la apertura del calendario de Luna hasta mi cumpleaños y hoy es el turno del día 8. Lo tenemos por aquí y vamos a abrirlo con cuidado. Lo abrimos como buenamente podemos. ¡Se está cayendo a cachos! Y es un puzzle. Habrá que montarlo, ¿no? Hola, supongo que en estos últimos vídeos me has echado de menos ya que no ha habido más voces en off. Por un lado genial porque significa que no la he cagado más con el audio, pero por otro la verdad que me gustó muchísimo cómo quedó ese vídeo, así que bueno, hoy es la excusa perfecta dado que tardé tantísimo en montar este puzzle de literalmente 4 piezas. Y por cierto, si eres capaz de ver Ancestral, déjame un corazón negro en comentarios.